Hola amigos, hoy les voy a contar un secreto fascinante sobre el Basenji. Su sonido único. No es un ladrido, es un canto tirolés. En lugar de ladrar, los Basenjis hacen un sonido increíble llamado barú. Originarios de África, los Basenjis fueron criados para cazar y comunicarse a largas distancias. Aeshe también son conocidos por sus hábitos de aseo gatunos y sus personalidades juguetonas. Dale al botón de me gusta si estás tan fascinado por el Basenji como nosotros. No te pierdas el video completo en nuestro canal. No olvides suscribirte.